Oh. Ayan oh. Sira na po oh. Ganun din yan. Tubig din. Tapos ayan po oh. Sira na rin po oh. Papamasin to. Pati ito yan. Masin po yan kasi pinagayag katulad din natulo na rin po sa likod. Ayan oh. Basta po yan. Ay, akala nyo po. Pagod nyo pong pagganahin yan. Kukuha ko na ito. Kinalang. Ayan oh. Ayan oh. Bungi.